Seperti ini. Maaf, maaf. Woi, kampret. Masih. Memangnya siapa lagi sih yang mau pakai? Hantu. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate. Yo, what's up guys? What's up sadonyo? Ketemu lagi bareng Bang Alik di sini. Oke, kita masih main game horor buatan Indonesia, yo. Game pamali, masih main pamali, wak. Yo, soalnyo part 1 baru petang tu. Malam pertama, yo. Kini ko awak malam kaduo. Oke, langsung sajolah lanjut. Pamali malam kedua. Lalu awak situ ni. Oke, baa sanak, pamali malam pertamo sanak. Masih perkenalan yo, malam pertamo tu masih alun apo lai. Alun banyak lai kejutan yo. Saya baru sampai nih. Oh ya, baguslah. Jadi agenda kamu hari ini apa? Saya mau membereskan rumah agar siap dilihat calon pembeli. Sendiri saja? Iya. Oh, jadi malam kaduo ko awak mapo sanak? Ada yang menemani. Ma iko. Siapa? Jadi ada Mambarasihan rumah. Tadi ceritanya. Bukan, bukan. Maksudnya hantu. Ih, kamu kok gitu sih ngomongnya? Jangan sompral. Jangan sompral. Ya, saya nggak takut juga sih dengan hantu. Tak takut aja hantu. Hati-hati saja kalau begitu. Ya sudah, Kak. Saya harus cepat nih sebelum malam semakin larut. Malam semakin, malam semakin larut. La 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 la. La. Hai, di lampu stek tu sanak, kalam yo. Yo, yo, yo. Sip. Weh, patang ndak bisa iduik lampu. Padahal kat kalam tu stek yo. Padahal tarang. Oke, apa tugas kita saat ini? Ambil, periksa lalu nak. Ambil peralatan bersih-bersih dari gudang, bersihkan rumah sebanyak yang saya bisa. Oke. Di rumah awak ma sanak? Gudang di ma sanak? Gudang dakek dapua. Oke, sip. Ka gudang awak lu je sanak. Selamat malam, saudara pendengar. Kecelakaan yang melibatkan sebuah mobil dan truk gandeng di kawasan perkebunan teh telah menelan dua korban jiwa. Pasangan suami istri yang bermaksud untuk mengunjungi sang anak di Jakarta dilaporkan tewas di tempat, sedangkan si pengendara truk menderita luka parah di sekujur tubuh. Jasad pasangan suami istri tersebut masih dalam proses penyelidikan di Rumah Sakit Polisi Daerah setempat. Saudara, sekian berita petang hari ini. Selamat malam. Malam. Selamat malam. Selamat malam. Talena. Ah, tu bunyi-bunyi tu. Oke. Ka gudang yo sanak. Ndak bisa buka tu sanak. Aku cari kunci lah dulu. Di ma kuncinyo ko sanak? Oh, iyo, cari kunci awak lu. Ma kuncinyo ko? Ado sanak nampak kunci, kapak ko untuak apo? Ambiak salah. Atau kok paguno tu. Wih, iko yang muni-muni dari tadi mah. Paku untuak apo? Kama kok cari kunci ko sanak? Oh, ko nyo kunci. Kunci gerbang. Sip. Mantap. Ha. Baa itu nah bunyi tu. Woi, Nyi Roro Kidul. Dak ado lampu siko doh. Jenglot sanak. Astagfirullah. Seingatku ini punya ibu. Buang. Majalah aneh. Surat. Sedih, sedih. Ah, kau ambiak aku sanak. Ah, ni alat pembersih sanak. Wih, kemenyan bagai ah. Ambiak sado sanak. Ihet. Oke, bersih, bersih. Ah, yang dibersihan ko. Eh, alun ado lah mah. Alun kasadonyo ambiak bersih-bersih lah nak. Hah? Alun kasadonyo lah. Kami dulu menyimpan beras di dalam sini. Iko ndak ado aponyo ko doh. Ndak ado lampunyo ko doh, ha. Lai, ha. Oke. Pembersihan itu ndak ado doh, nak. Pembersihan yang tadi tu. Tampek cuci piriang tu. Yang lain selak bersihan tu. Oi, ko ndak bisa ambiak ko doh. Ndak bisa doh sanak. Ayo ka bersihan ko sanak. Oh, iko. Eh, ndak ado pembersihnyo doh. Aja dulu. Ndak ado tombol aponyo doh. Tombol bersihnyo doh. Rasaan lampu iko den tadi nak. Wih, wih, wih. Sia batuak tu, eh? Pecah ambo batuak. Kampret. Pembersiah iko ndak ado doh. Alun jadi lai lah manindiang baliak ah. Pacar dulu. Pacar pembersihan iko. Ah, yang bersihan yang tadi tu. Takana awak. Pembersih gitu yang tadi kan. Bersihkan rumah sebanyak yang saya bisa. Oke. Link. Ah, yang gede bersihan tu. Oh, digoyang. Digoyang sanak. Ko ha. Ko kan. Ha, digoyang sanak sampai barasiah. Oh, kantuik lah. Ko ha. Oh, ndak dilihat. Ah, ko ha, Bang Lik barasiahan ko ha. Bersihkan sih. Hop, ah kan, bersih kan. Bersihkan lagi. Oke. Mantap di tali. Ah, dibarasiahan lah ko. Kaco ko pasti barasiahan lah. Indak. Indak kironyo tu. Sangkuak ko iyo. Kecap buang. Lamari es ko nak dibarasiahan lah. Oh, yang lain ketiga. Ah, jendela, jendela. Kuat. Ah, hilang kan? Baru tahu Bang Lik. Sorry, sanak. Eh, kuat lun lah. Oh, sip. Siap. Maleh, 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 maleh. Bersihkan, bersihkan. Lukisan. Ah, tu tando barasiah di sinan. Oke. Oke. Alah, barasiah sado sanak. Ko, mano ko? Oke. Ndak bisa dibuka di sinan. Masih ndak bisa pintu ko dibuka yo. Mak, oh, jendela, jendela. Ah, siap. Banyak lah nak barasiahan nak. Jendela ni jendela. Ha. Teloteng ko banyak. Ndak barasiahan. Ah, ko ado penyalakan. Oh, ko bersihkan. Bersihkan, cuk. Lukisan. Ko, ko. Oh. Sip. Di lampu ko lah. Ah, banyak ah. Ko maknyo ko. Sarang lawa sih banyaknyo. Kakaknyo satu. Tu, baa ni? Oi, sip. Jadi tukang barasiah awak malam ko. Jadi pambantu awak. Aduh, nak barasiah lantai tu. Weh, jo lantai-lantai ko barasiahan sanak. Serius ko? Ayo banyak karajo awak sanak. Astaga, banyak alih. Ko payah lo barasiahan lah. Bersihkan sebanyak yang saya bisa. Panek ko baranti suak lah sanak. Yo tak? Kalau panek ko baranti suak ni. Ko ado yang barasiahkan sini sata. Oh, lah barasiah. Aduh. Sip lah. Bersih sampai kinclong. Sampai sampai tak ada lagi noda memandel. Lemak membandel. Weh, iko baa mah dikuna karak rumah iko. Di lantai-lantai, barasiahan sanak. Iko bilo salasai ko? Oh. Gigi. Dari lua barasiahan. Dari lua. Di malam. Sia nan namuah tingga siko ko, dak ado urang suba tangga ge dak ado urang. Ha. Eh, baliak mati lampu yo. Astagfirullah. Astagfirullah. Manganyo ko? Hah? Mati lampunyo sanak. Ngeri barasiahan dalam, di lua ko tu. Oke, sanak. Yang di lua nak tu yang dibarasiahan tu. Ka dalam mak lai. Mantu ni ko. Assalamualaikum. Ah, iko dindiang ko barasiahan ko. Ndak ado. Ndak ado sanak. Mantu ni ko, eh. Ditunggu kehadirannyo. Ah, ko lai kancang stik, ah. Bersih, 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 bersih. Bersih, bersih rumah. Deh, dapua ngeri lai. Bayu karak alih sanak. Ado antu ni, bang, eh. Suruah nyo barasiah-barasiah, ah. Di malam ini. Eh, latiah Bang Lik tu nak. Ngepel, ngepel. Ah, panik awaknyo sanak. Maleh, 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 maleh. Duduak je lai. Kok ndak lalok lah. Eh, ma lai dinyalakan. Buliah sanak ah. Mantu ni ko. Tu, tu. Malah didiak tambah kalam. Kan ado-ado seh. Kok masih kunci sanak? Ai, lupo Bang Lik siko ado lo. Oke, awak taruih se lah sanak. Mambarasiah-barasiahnyo. Bersihkan lagi. Mana lagi? Jo WC, WC wak barasiahan sanak. Wih, kurang bisa. Oke. Sudah jalan tak? Ndi. Baliak ka dalam je baru yo. Kena ado baliak yo. Masih kalam yo sanak? Baliak. Ah, dek, konyo. Ini pasti rambutnya hantu. Apa yang mandi di sini setan? Rambutnya panjang sekali. Yang mandi di sini setan tu. Iko saklarnyo ndak ado siko doh. Biasanya ada hantu duduk di sini. Biasanya ada hantu duduk di sini. Oh. Paja ko sumbarang se nyo, nyabuik-nyabuik hantu. Bersih-bersih lagi. Ai, di siko alun ni sanak. Oh iyo, bersihkan. Tu. Payung untuk aku. Mitos tentang payung. Orang-orang bilang, kalau kita Orang-orang bilang kalau membuka payung ini dalam rumah, kita akan mengundang makhluk halus. Rusak, ndak bisa dibuka ni. Akan mengundang hantu tu. Jadi, awak ulang tahun. Indak. Oke, sanak. Bang Alik cukupkan bersih-bersihnya dulu. Tapi hantunyo ndak jadi keluar tu. Bersih-bersih lo, Wak. Sampai bilo awak bersih-bersih? Bercakap, bercakap. Bisa bercakap jo yang dibuka tu kiro sanak. Kok pintu ndak bisa dibuka tu sanak? Apo caro ni ko? Kakak begitu Kakak ingin sekali seperti ini, kan? Iya dong. Siapa yang tidak ingin seperti itu? Ngak ni sanak. Perasaan iko alah tadi lah. Kok berhasil? Sudah larut. Lalu alih. Lalu alih. Terus ni. Di sana. Oh, ada cerita mistis tentang. Saya pernah dengar cerita tentang dia. Konyol. Iya. Masih ada ndak yang bisa awak pareso, nak? Tidak ada yang namanya dunia setelah mati. Gimana sih? Oh. Ado nyanyi nak sanak? Masih ado ndak yo? Ketika kecil, saya sering kali bermain di sana. Auranya tidak enak. Ih, menyeramkan. Oh, caliak foto sado sanak. Paling bisa dicaliak. Oi, bersihkan dulu. Mambarasihan-barasihan se taruih mah. Akhirnya aku pulang sejak kejadian itu. Tu sini. Gimana sih lah kau? Asbak, asbak, asbak. Hiduplah Indonesia. Aku bisa, sini, sini. Dulu saya senang sekali bermain di sini. Tambah dingin ah. Ngantuk aku. Dari tadi nak tu serobok dah sanak. Bah, aku. Rempah Japang. Tu, baa lai, tutuik pintu ko. Oke, sip. Masih ada yang bisa dilihat ceritanya? Ah, surat Yasin. Dia hanya seorang bayi. Kenapa sih mau repot membuat yang seperti ini? Saya merasa bersalah sekali tidak datang ke pemakamannya. Untuk ibu dan ayah, maaf sekali saya tidak bisa datang ke pemakaman kakak. Saya minta maaf, artikel yang saya buat sudah sedikit lagi bisa diterbitkan. Saya masih butuh beberapa sumber sebelum benar-benar menyelesaikan. Baa ko sanak. Tak seru lah. Ado antu ni. Paja aku nak bisa duduak lah. Apakah mereka akan jadi hantu? Itu aja lah. Apa mereka jadi hantu ya? Buat pancing hantu tu. Ha. Dari tadi nak kalua. Kampret lah. Tak ado foto yang bisa di apo ni doh. Yang diceritoan. Ih, kotor sekali. Eh, lah, lah. Kopi hitam, kupu-kupu. Kopi hitam, semangatku. Kopi hitam, untuk selalu. Manga awak lai ko sanak, manga awak lai ko. Ado apo-apo tu. Eh, men, acak Jenglot tadi tu biton dah nak. Bia tahu lah kisah kan. Kapan terakhir kali dipakai ya? Ibu setiap pagi menggunakan ini. Dulu saya sering masuk ke dalam sini. Bersihkan. Ini hantunya ya? Jauh sembarang ngecek sih nak. Ini hantunya, ini hantunya. Biasanya muncul penampakan di cermin seperti ini. Maaf, maaf. Oh ya. Kampret. Masih. Memangnya siapa lagi sih yang mau pakai? Hantu. Siapa tahu ada hantu ikuti foto. Iyo, nak. Kampret hantu nah, barang sih. Kalau dipakai memukul orang, barangkali akan sangat sakit ya. Aduh nak, siko, aduh nak, aduh. Wuh, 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 wuh. Tu saja. Tu santunya. Milik ayah, saya rindu sekali. Tu saja tu. Di jendela nyo ucuk kalua sanak. Kampret lah. Ah, sudah satu. Ndak ado yang bisa diapo tu. Masih ado ndak? Manga awak lai ko sanak, manga awak lai ko. Pintu ndak bisa dibuka. Ah, lukisan foto kakak. Seperti menatap saya. Anu lah sanak, cek itu hantunyo. Tak menarik. Ini kotak apa? Ada yang lain lagi ndak? Iko lah batuan tadi ah. Aleh. Lalu awak liak. Saya bangga dengan apa yang saya tulis. Haruskah saya membuang ini? Nanti saja deh. Ibu dan ayah, saya rindu. Tak ado apo-apo doh, sanak. Menarik punya tu. Hidup lampu siko. Lah manang. Weh, weh. Sia matian ko? Benarkan posisi. Anaknya tidak ada akan besar sebesar ini ketika dia masih terasa. Karena kakak tidak akan pernah bisa sebesar ini. Menyedihkan. Baca ko. Ko dibarasiahan nak? Ah, rasanya mengantuk sekali. Lalu lah, les anak. Ado hantunyo tu. Nah, mungkin sampai siko sajo dulu sanak yo. Halo, Jack. Gimana? Kau baik-baik saja, kan? Eh, Kak, ini semua makin aneh, Kak. Aneh bagaimana maksudnya? Saya juga bingung. Bahkan lampunya pun sudah menyala sendiri. Ah, Kak, saya ingin pergi saja dari sini. Tapi, ah. Iya sih, benar kata kamu. Tapi Ya sudah, ya sudah. Selesaikan dulu saja skripsimu. Tapi jangan pergi sekarang. Iya, iya, iya. Baiklah. Kau pasti bisa, Jack. Makasih ya, Rika. Nanti kita bicara lagi ya. Baliak takik paja. Padahal ado manga-manga tu. Kacanya buram, saya tidak bisa melihat apa-apa. Yang aneh tu. Ado yang aneh masa tadi tu kan, sanak. Tunggu dulu sanak. Masih penasaran Bang Alik, lum ado sarupuak jantu leh. Sakali se, tadi se itu se. Ha, mati dah lampu. Ha. Di ma bunyi tu? Oke lah, sanak. Sampai siko sajo dulu. Masih bingung Bang Alik, dak ado sarupuak jantu doh, tapi paja ko lah takik-takik kan. Tarik apo paja ko takik. Ha. Tapi Bang Alik masih penasaran lah. Kok masih ingin nyari lu sanak yo. Aku sarupuak tu. Sakali tadi se sarupuak jantu. Tapi kini lampu iko lah bisa hiduik nyo. Bisa lah. Mak gini ko. Semoga tidak mati lampu tiba-tiba. Deh, baa ko sanak, Bang Alik masih penasaran. Dak ado sarabuik jantu tu. Eh, paku dia buang eh, sanak. Seperti pocong. Ah, karajo dek ko. Bersihkan rumah sebanyak yang saya bisa. Alah. Ah, ternyata baterainya sudah habis. Masih penasaran. Kunci ko nak serobot dak tu? Didiknyo jadi kok kalah. Oh. Dulu saya sering mandi di dalam sini. Sepertinya masih kuat untuk dipakai. Sudah lama tidak mendengarkan ini. Apa masih berfungsi ya? Iyolah, sanak, sampai siko lah dulu, sanak. Tak ado antunyo doh. Oh, mungkin malam ketiga bakal banyak kejutan. Jangan lupa ya, tunggu part 3 dari Bang Alik. Salam gaming.